ஒரு பிரீமியம் செராமிக் பக்கெட் கார் வாஷ் 9 rupeesல இருந்து ஸ்டார்ட் ஆகுது. நம்ப முடியலல? என்னன்னு சொல்றேன், வீடியோவை ஃபுல்லா பாருங்க. எஸ், you heard that right. Only on Hoora app. Shark Tankல feature ஆன car and bike washing app already trusted by 10 lakh users across India. இந்த 9 rupees premium washல என்னென்ன இன்க்ளூட் ஆகும்னு பார்த்தீங்கன்னா ceramic bucket wash, tire polish for the brand new look, dashboard polish and even interior cleaning பண்ணி தராங்க. அது மட்டும் இல்ல, you also get a free air freshener that lasts 30 days. Hoora app இப்போ 60+ cities-ல சர்வ் பண்றாங்க and now சென்னையில உங்க turn. Premium shine, lowest price-ல available in Chennai, limited slots available-ஆ இருக்கு, மிஸ் பண்ணிடாதீங்க. இந்த ஆஃபர் 24 hours மட்டும் தான் valid, starting from 16 September at 12 midnight. உடனே Hoora app download பண்ணுங்க, get your premium care at just ₹9. Bye bye.